Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non amat ke neli Bikrom Teron lapen neli along cameraman abor langne. Nelitum Karbi Anglong Live kedo abangke non Nomati constituency pen kahelonei PS angbong pulote Donghap Taisi lo, athema Parokhowa pen inglong hini kethom nang arlusi la Donghap apirthe nanglangleji. Mate ladak ke hako pen inglong arlo kedo a-Karbi arat atum alongsi dolo. Pini abangke jasemet ke arni keme pu nangkoklo, athema ilitum aron barim atum, ilitum akhei, Karbi akhei atum hako pen kirim bom labangso ajutang, mate ilitum chojun pusi pulo, mate barithe labangso arnam kepasun, mate pini abangke karkli kapijo arni kethokpo kejirpo pini abangke. Labangsi labang alanglitum ladak non mane nelitum kedo abangke Gaonbura Timung arong lo. Dak Gaonbura Timung arong amekar ladak akehai Dilip Rongphar alangli hemsi labangso barithe karkli kapijo lapen pini labangso bongkrok adon ri ta neli Karbi Anglong Live paklang aphan paklang tu langmepik anlo, a-design kadokave traditional pensi alanglitum kaselamlo, ning sam-olo. Lasi nangli ahin pen le nang lamthe isi jasemet ko-an angdengsi non nangtum karkli kapijoji ma, mate kosonson ma nangtum don rap pen chenglo, nangtum ong nihu ma lo ma, susu phili ma lo ma, ingjir arlo ma lo ma. Kardom aphrangsi ke Karbi Anglong Live kelang kadokave phisar phusar lapente korte ingjir pen bong marli ni marli atum aphan aphrangsi la Karbi Anglong Live a-channel aphrang ke abitung aphan sitame choro lapen kelang akorte ingjir atum aphan sitame kadokave sarpi sarpo aphan tame aphrangsi neli kardom pajirlo, kardom. Lasi lalo nelitum abangke avophong abangke neli hem akesar avophong pajutpikok pen neli abang vophong che-elo, lapen non vophong che-edet pen non abangke ingdeng hini mate kepangbong angdeng lo, avophong lo non abangke. Lasi laso angdeng abangke nelitum abangke horhak hortibuk amo abangke lalo nihu mate pinso nihu labangke nelitum Teron asor West Karbi Anglong Umphanchi ahavar akehai neli onglo, mane Monsing Teron. Alanglitum aphansi nihu choparjulo horhak hortibuk. Lapente ingjir arlo abangke nelitum abangke pangbonglo pulo tangte angjar angjir mate kur angjir chehang nangkok, lasi ladak Longti arong neli ni lo Bonti Timungpi. Alanglitum aphansi pen Mehai Longsing Ingti alanglitum aphansi ingjir arlo abang chehang-iklo. Lapente puthot susu phili labangke nelitum aphili West Karbi Anglong Baithalangso pen kahelo kilometer throksi nerkep doji Longri pu ahavar, Philip pi amen abangke Pirbi Teronpi pulo. Phu amen abangke neli ta kup mayong ti ho. La Kramsa hem lo. La nelitum aphili pi, la Pirbi Teronpi kele Kramsa hem Longri arong. Laso atumsi phili horhak abang vanlo. Lapente puthot dothulang horhak abang hak phli do nelitum arloso anihu mate neli hem asor a-ong. Laphan abangke nelitum kehang labangke Bokulia adorso, Phangcho asor. Phangcho arong asor. Lake Phangcho hem, lake nelitum aphu lo, pa neli hem asor a-ong ani atum aphansi la arloso anihu horhak abang hanglo. Lapen kurusar abangke thekthedet sitame isi angthun dokok amat neli mena masi charjap nangkoklo. Lapen kurusar barim dolang alangli pensi budi sore angton an abangke neli chorju ponbom klem. Amen son. Kurusar barim amen abangke neli iklo Khonsing Rongphar. Alangli kurusar barim lo. Lapente neli along nangpacherap nangpachetodun kurusar lo alangli ta, kurusar name nelitum achor siang ta si along kurusar do-o. Lasi nelitum kurusar lok bang athom do pini ladak. Anpen borwa do. Borwa abang lapu kurusar lo pu ta neli ik dakvam lo, neli pesar asopo, neli pesar amen abangke Sar-ik Rongphar pulo. Pen lapu neli ik amen abangke Anando Rongphar. Lalo. Anke alapu borwa nelitum along nangklemdun, nangcherapdun, nangchetodun borwa abangke neli punu akehai Ram Rongphar. Labangke West Karbi Anglong Umphanchi pu ahavar si do. Aphrang Dhoniram Rongpi MLA manbom ahut arong asor lo. Lasi laso neli Punuram asopo neli bong Depsing Rongphar. Alangphansi borva abang nangpaklemdun. Lasi non abangke angton kejut pen kecheng aphurkimo mo nelitum kecheng pen kejut keklem kedam. Kadokave Karbi Anglong live kelang akorte ingjir phusar phisar pen nelitum achor angtak atum sitame nelitum ke jachi apirthe tema jo. Sitame Karbi Anglong angkang along nelitum ason athak jachi apirthe atum do tahai mene. Halaso jachi apirthe atum labangso along nelitum keklem pon angdeng anghoi along chokchokche sitame mo la Karbi Anglong live along comment along nangpachinidunji aphansi neli dak angdeng ke lapu kalilang pusitame nelitum achor aphan atum do pulo tangte halatum aphan nelitum aphan nangthan nangparedunpo pusi ningthelo, athe nelitum osomar det neli po neli pai atum nangtekang bup pen neli pesar atum nangtekang bup pen. Choklo, pini ke arni keme arni ho. Pini ke arni keme arni ho. Oh, sa lapu kali. Nangli masi kurusar mati. Oh. Oh. Thangte, thangte. Ning chepangtang. Choklo neli. Lasi mo neli. Oh, ahok lo. Sarpi sarbura alam ningje masi. Alangli ta ning hunduk lo, athema sarpi sarbura damjui aphi alangli nuvetsi Rongphar hem kechepatirpi ponlo dak Donghap ke. Pen alangliphan churure alangli aning tang-o. Lasi pini chojun alangli acharjap thunthek apot nelitum Karbi Anglong Live aphan sitame akero pi pajirlo. Lapen la bongkrok adon ri ke kosonsi nangli kaselam ason idea abang than ik tha. Labang ke lalo. Ilitum Karbi atum pulo tangte bongkrok bongchinaso. Labangsi bongkrok bongchinaso pinak pusi ilitum ke bongkrok bongchinarlo si keduk pule chemathadet tame. Lasi donri along abangke ilitum okol ilitum mane la karkli kaphejo ahut tengai nangnelo. Adon tin ahemtun atum sitame gate bang akhei agate kebonai aphan mate ilitum bongkrok bongchin. Ilitum mane Karbi Honghari chorkli chophejo atum an abangke bongkrok bongchin. Laso adon ri kebon klempon mane somarpon asonte mane langmesenpo he. Mane imena lake amuk ke Karbi Honghari aso mane chorkli chophejo vek abangphu bangphi atum ahemtun pon lake pu abangke chiniponpo. Laso si neli si angthek kebiponlo. Lalo son angthek si neli abang thekthedet tame somarponlo, neli korte atum an cherap chiri si a-direction abang piponlo. Anke lason angthek si akaprek kaprek kebondaji dolang tame neli jakong ave, tangka maha ave, athe lahai isi donri kebonai ponoi ason ason ilitum Karbi a-traditional a laso pilo kipuji la kelang, kejui kelang pu adim pu ason lo jo, ilitum Karbi atum ta, Karbi Honghari atum sitame neli kipuji abang lalo, kethek kere, kethe keding, keplang kephi atum ta dopiklo. Dopik puvoiphit ta ilitum mena Karbi aron atang akarchar abang initiative chen-e mane inut a-CM, inut a-EM sitame Rongker along, Rong-op along, Chojun along, Chuku along tame ha habit haram ajo todun krai pote inut CM ta aman avedetlo, apeng avedetlo. Lasi inut EM ta aman ave, apeng ave, inut Karbi Recho sitame aman ave, apeng ave asonsi theklonglo. Chojun Chuku along dun sitame habit haram ajo si totsu. Lasonsi thekdamlong. Lasi thek an abangke kadokave Karbi arat aphan neli kachiningri abangke, ilitum Karbi Honghari la chorkli chophejo atum sitame alir acham kachipi abangke nangsot. Athe laso alir acham along helo ilitum adhorom, ilitum ajutang aphan sitame, dak pen penang an nangkachetodun mane aning nangkerungdun doji. Non isi alam neli ladak bona somar pa-oi pa-ailo, Doboka agurja atum anta selfie chothaipon. Lason jo. Lasi ansose kepalangmeji aphan masi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame chiningrilo neli abangke. Wah, lalo. Tangte ilitum kaprek kaprek alongle langdam nang, nanglitum kosonsonsi la langmepik anlo jo. Lasonsi dak pensi kadokave adonri putangdetlo mo, dak pensi arlo lutponpo. Ilitum ke bongkrok bongchin aso, bongkrok arlosi ilitum ke dolo pu athepi me-en pensi alangli kaselampon mepiklo. Tangte ilitum karkli kaphejo aklam alongle damthu nang, cameraman pang. Kecheng pen kopi pima nanglitum nangthan un-iknon. Oh. Oh. Ta nangli nangthan dun-ik na? Labang ke nelitum ke Hemphu ar-e pondet mati di. La daksi tirpi enpon, tirpong enpon, mane dak hai chohang ponlo Hemphu aphansi. Labang ke nangli pu ang na? Alam. Hemphu aphan. Hemphu aphan abang ke. Than mo. Oi, la ke chot na. Labang lo, labang ke Hemphu. Hemphu abang ke ilitum aphan nangkerai nangkekom. Puru nang, mane uve kepun chale kepun masi Hemphu labang ke Hemphu aphan pon nangkoklo. Mukrang labang ke Mukrang lo, Mukrang abang ke lake kekim kerang. Ahemphu lo lake Mukrang pote kadokave ta chinilo, Terang asor. Rasinja pulo tangte lake ahem aripi, ketun pare kedang pare abang lo, ilitum mane jirlo kangthur, phirlo kangthur, vuku kangthur, vuki kangthur abang masi Rasinja pulo. Lapen puthot lake Langtung, lake Langtung archoklo, laso alangtung along jongsi mo penap adap phumang chingbai ahut, jongsi langbang nang-an langthang, lang-ang nangthan, thirem dokok, thiro dokok pulo tangte, ladak ta isi akai heno angtheklo. Lapen ladak langbang thanthe, lang-ang thanthe pulo tangte, thirem ave, thiro ave pulo tangte, ladak abang ke isi akimi thangthe pusi nangthanpo ladak abang ke. Lasi labang ke ahempi lo, Barithe arnam lo labang ke, labang ke kadokave pen la pini kechethok kachejir an abang ke lahelo ahempi lo. Ahempi arnam lo lake. Lapen puthot dak abang ke hi-i. Hi-i abang ke lake la pini arni jongsi kopine ok han la, pilo ketur, keduri dokok pu sitame la hi-i along nangpatudun-et tahai, lasi la hi. Hala okjor hi-i, okme hi-i pusi pulo. Okjor patu longle, okme patu longle, lasonsi pa horon pon patam ponlo labang ke. Labang ampartok. Ampartok abang ke lalo. Lake ingjir arlo atum apharman lo. Labangso aphingnu arong echok, alothe arong echok abang ke. Mo arnisi laso alothe arong jongsi nangthe nangding pen atheng nangchonlo pu tangte, nelitum angjir atumsi labang ke atheng panvek nai. Halaso kepan ahut ingjir arlo atum hor van nai taho. Sa, hor ehak van nai taho. Mane bang akesar sar atum nangthan kanglam lo. Harata, harata abang ke lake phili lo. Phili atum aphansi ladak thanpo. Lasi halabang ampartok pulo, labang harata. Lasi ladak abang ke birni. Labang ke birni lo. Birni abang ta sonak thaklo la, birni abang ke. Oi ko. Birni abang pini yang te. La birni abang ke hembang si mane rek. Lake rong asar, rup asar, rong isi, rup isi. Thirem thirup lahai dokok na pusi la birni abang chethok pon nangkoklo. Lapen arni, lahai botor bokan aphan lo, arni abang ke. Lasi arni pu abang ke ladak bolok alo si pipo. Anpen hala kekok vo abang ke phili, phili ingjir arlo lason atumsi aso vo abang ponpo. Labang ke sar lo, arnam kethe asar pulo. La arnam kethe asar abang ke lalo puru phandar ingkro ingtong. Pen chenglok, uve abor, chale abor, puru abor, phandar abor, ingkro abor, ingtong abor. Kadokave kethek abor, kere abor. Bor an kan an ke la phisar phusar si nangthok nang, nang-or nangchanpo. Ladak aphu akeng, adan adi, pi-et aphi lo tangte, choningri choninglakpo, ladak alun doji, atomo doji, non lomsup pen philote nanglitum aphan kami nangpaklang ponji asapso. Lasi lalo, lapen puthot, lapu dothulang labang ke, ladak abang, ladak abang sitame, labang ke horhak adai. Horhak adai abang ke labang hano jo. Sitame labang bongkrok arjan mate bongkrok arjan kebi nangkok abang lalo. Ilitum Karbi atum abang ke mohetat neli thanlo bongkrok aso bongchin aso. Lasi horhak hortibuk pulo tangte bongkrok dovek bongchin dovek. Lasi ladak anung abang ke bongkrok a symbol si nelitum bilo. Lalo. Lasi mo puthot pachini ponbom ang, lasi lapu abang ke lake ne kadokave ta chinilo, sarpimar atum kepado pathak adim lo. Oh, hor kebe adim dolang. Isi lapu mang. Lapu abang ke Lapu abang ke lake phumang. Phumang lo lake, songsar recho asopi jor-et pen bar-et lo. Te nelitum, ha? Nelitum ahem angtar, mate nelitum la arnam ethe chethok chijir ahut abang ke lason lo jangreso. Jangreso atum chethok chijir lo, avo abang ke boso karadi di athekvet, aphak abang aphak so koinek. Ke recho donsuri arat pacho, laso atomo asapso neli ingthumpo he. Recho donsuri arat amekar amethur. Kule bang jin? Neli ma. Recho donsuri amekar amethur lapen kethe keding bang cho kebek, jun kebek kevangji, kethe kevangji, keding kevangji, sahap kevangji, saba kevangji pulo. Lasi halaso ahut jangreso atum abang kematha sungpiklo. Athe asang abang ta povai si ne ajuk si do. Hor abang ta abichu la-an isi do. Vo ta voso karadi di thekvet, phak ta phak chungkreng. Amatsi hala songsar recho asopi jor-et pen bar-et si ha sining angsong pen nanglangdunlo. Songsar recho aphan pulo, pai pen po. Neke jangreso atum pen ne anso aphan jinso ong. Athe latum ke koson ma kepador thekji lapu le he. Koson ma pador thekji, phakso koinek ve a-ok anchot. Voso karadi di a-ok anchot. Lasi pador un-e, lasi netum jangreso aphan rapdunji pusi hala songsar recho asopi jor-et pen bar-et abang ningjelo pulo. Amat songsar recho abang pulo, koson nangtum kecherap kechetodun thekpo. Nangtum jongsi cherap chetodun thekpo te dunnon. Amat songsar recho asopi jor-et pen bar-et pu aruk si pachodhurilo pini abang la banghini abang ke. Lalo. Oh, kopai lo. Lasi halaso ahut, hala rang jangreso asopi abang ta aso kachiru pen ha aluhi muluhi don rap pen tong kachingkiji ma ha kili kebak tong klemji ma amat hala songsar recho asopi jor-et pen bar-et si okorjang asonsi nangcheparjanlo, ladak vanglo, pirthe nangsunlo. Amatsi lasi si pidun, sor pidun, li pidun, bak pidun. Anasi voso karadi di a-ok. Anke hala phakso chungkreng a-ok anta an donsuri don pharo arat kecho ta ik un-e detlo. Athe laso songsar recho asopi jor-et pen bar-et si halaso ahut aminu abang pidun detlo. Lasi pini arni abang ke nelitum abang ke la phumang along abang ke la okorjang banghini abang ke nelitum abang ke do nangkoklo he. Lasi lapu non pado abang ke pu ke neli munpilo, Kasumari Bokolia. Lapu abang nelitum aphili Samelangso. Lapu abang, nang te munhai nangli me? Samphri. Samphri. Samphri, Samphri Beypi pu an chethan ne? Samphri Beypi. Pu chethan no phili pita? Talin Teronpi. Alanglitum amen lalo. Lasi nelitum mane ladak abang ke ilitum rong, okorjang ari osomar atum abang ke hapu keklem kedam ta arsikjit amatsi nelitum don rap chepho chero lason apurial a-okorjang amatsi chehanglo he. Songsar recho asopi jor-et pen bar-et aphan ke lalo. Lasi neli pini abang ke songsar recho asopi lo. Lasi lalo. Alir alon nangli. Alir alon abang pu-etlo ta. Pu-etlo ma? Ke non Longhong pini kevan lo kado paklang. Lahai ta, lahai ta thanoi, lahai pini pi pi si ke. Oh. Hongchin hai lo kado ke. Lo. Longhong non Longhong nang lo, Longhong jon ko-an lo ke-en lahai ta nang than. Longhong ke-en abang ke kepangbong avophong pote nelitum abang ke jon thom enpo, kecheng avophong pote jon ni lo, non abang kepangbong amatsi jon thom. Ji, ta jon abang non nepbom lang, lasi non abang jon ni avelang he. Ke vo abang ke kadokave abang ke jon 11 doji. Kekok avo pen pen, hala kekok avo abang ke that thelo lak abang ke. Lasi la jon 10 ansi that chotpo. Lasi lalo. Anke pia. Lapu abang ke, Kuru Barim. Abang ke lake Kuru barim pen apotsi lake kuru ahamren alongsi lake ingni theng nangpo. Angdeng tin non isi alam sadi sapor pu angdeng si non kuru pilo. Lasi sadi sapor detlo pulo tangte angko alang abangke hala karkli kephejopo pu kuru pithupo, lason angdeng tin anghoi tin lapu abang kuru nangpi-un bompo, order nangpi-un bompo lapu. Alang ahin pen order nangpilo tangte ansi nelitum abang kurusar borwa atum cherap chiripo, lapu abang karkli phejo angdeng abang chengpo. Non abangke la sadi sapor angdeng abang kechengpo, lasi la arumpi kenep dam nangle-et-e lang, la nangle-etlo tangte ladak kuru orpi bomlo apot lasi sarmar sarthe kethe keding ong nihu soso philing jar arlo pen arloso nihu pen chenglok dak rong asar rup asar, Deuri Khetiri, Pherangke, Mekar asar, Methur asar, Riso Basa, kadokave klengdung klengsarpo chelang pensi la alen arnam aphan chordompo, sadi saporpo, ladetsi karkli phejo angdeng abang chengponpo. Pini dak Rongpharhem ahemtun along Barithe karkli labangso nelitum BJP a-party along alangli abangke Donghap English LP School a-polling station along ameiphulo. Lasi alangli hem Barithe karkli pu karjulong pen nelitum sitame dak nangpaledunlo, lapen dak kadokave karkli kaphejo kadokave mephun me-et pen alanglitum hem angtar labangso chesaiponlo, lapen kevangji arni mesenji aphan anse choklem me, chodam me, dam me, ju meji aphan anse aphrang kengkam kachejordun thekji aphan alangli labangso kacharkli abangke nelitum ahin pen sitame hirjume pidunlo. Lapen neli penang an adim along Barithe karkli mate chojun pusi ilitum normal abang kepu. Labangso chojun karkli along abangke lason gate kasemar pu theklongle pinlang. Lasi first time lo je dak chojun karkli pu along ba chojun hem angtar kachesai along abangke donri kasemar je Karbi anim rokom along abangke bongkrok ta kenangsot thepik, biya daru pen chenglok karkli kaphejo kadokave along ta alangli abangke labangso adonri kasemar abangke bongkrok semarponsi palang mesen pen je kadokave arat sitame choro nangkokji lapen labangso keklempon thek kamathapon thek abangke nelitum Nomati ahomosti arat atum pen anpar sitame Bharatiya Janata Party a-party ahin pen pusitame nelitum alangliphan ansose aphrang kengkam pachejor thek anse klem me dam meji aphan nelitum ahin pen hirjume pajir-iklo. Karbi pu pen karchuji aphan chininglo ilitum asar aphan. Thangthe, thangthe, thangthe. Ilitum VDC chairman. Ilitum kachinghon board chairman ake Pradip Ingti. Ilitum KCS along meiphu akehai Borsing Teron, o Boron Teron, diya itha. Pen KCS pen nangchetudun thek apot, abarim KCS ameiphu Sir Sarthe Terang alangliphan sitame Karbi pu pen karchuji aphan chiningri-iklo. Alangli ke risomar lang non anta. Penang achijun dangdetlo pulote alangli ta chesik chedangpo. VDC chairman Ari Sangho. Amen sone. তেখেতকো কাৰ্বি পোহৰে আদৰণি জনাব বিচাৰিছোঁ। Chorolo ilitum asar aphan sitame lapuson alir along nangchipidun thek. Tolma. O lapu abangke ladak nelitum Kangbura Timung arong ariso ejang atumlo. Latum abangke han kelep, an kelep pini din tu, pini arnisi angbong, pini penaplo. Ladak kam jojetik, jam jojetik abangke ladak nelitum arong ariso ejang atumsi labangke tun dangpo. Lapu tamelo. Pu abang non miramis ahan abang patun bomlo jo. Lasi lapu abang arson ke-er ta pale bomlo, hapu han patun bomlo, lason lo la. Arnisi angbong ke la riso ejang atum abangke klem pon bom, alanglitum asi arpu pidetlo. Labangke kadokave arong sitame lasonpo. Borbata hormai pedung na, nusen ta pule disarang dei ho. Nang lang lang ta. Hala. Nang lang lang ta. Bupen abong bumbak nang ko. Bong bum ma. Hala ke. Dei. Te, pu atum manang atum baki the kesar kuru borba rong asar. Pikam atum dei, pu atum manang atum. Jo itum dap hing, jo te, hormai, te, tolin tang, anam taram sarang dei ho. Hala. Nangli mi kelong lo. Panung kuri na. Ni, long, ni, long, nang, nang, ni, sar, de, sar, du, sar, ni, sar, jun, iri, jun, taram, lap, oben, lap, obom, bel, slam, bel, slam, bel, anglem, ni, ni, den, anjing, den, da, rok, asi, rok, asi, nang, tangom, ran, arju, ran, arju, ni, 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 ji, ni, ji, nang, ko, nang, ko, nang, sar, de, sar, du, sar, de, sar, de, ben, de, kom, dak, blang, nang, blang, dak, tem, ni, tem, tem, de, kem, mut, doling, man, doling. Du, doling, mut, de, dan, aju, dan, aju, de, ura, de, ura, du, ura, dar, ura, ran, aju, du, ura, ni, ura, ram, ura, ran, aju, kin, kan, pun, kan, lap, oben, lap, obom. De, na. Oi, tem, oi, oi, oi. Nang pon, hai bom. Oi, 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 oi. Hola, hola. Ke, nusar abang ke, na hala ke dun bom dei. Oh. Alang ni ke pa ni ke. Ru, la dia ni apa? Lap, oh, lap, ya. Nang ni. Lahim kamot, lang. Oi. Hala, chipit bom lagi, hala. Sapi deh. Sap, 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 puan momo jo la, him karsi puan. Akdom nang jakong tutik tutik. Ya, terus kali lagi, tak ho, karsi ho. Balok, balok. Oh, rokom lo, lasi chingki nangji po ba. Ba khai do ajat pe. Patai den ko? Oh. Jo. Dak Barithe karkli along don arap atum, ong nihu atum pen chenglok, susu phili angjir arlo atum, lapen lapu abangke alanglitum ke Hamren pen lo. Lasi Hamren asor atum aphan le arjupon lonang. Te nanglitum kosonsi dak Rongphar hem labangso Barithe, labangso karkli kaphejo along nanglitum koson pensi nangchetongdun pen nanglitum kosonsi kachepho? Cholong. Kachetongdun abangke neke non ong kurusar atum angjir aklengsi kepon abang lo. Amatsi horhak hortebuk abangke non abangke ache angbong po amatsi pangbong pulo amat bang de ten. Seta don along rap along ke nangchetongdun nangpo ong nihu along. Osomar saide, amatsi angton hirthe seta nanglangdun nangkok amut akat anta. Ante anang kitap anta langdun pop nang. Oh, lang. Te nangliphan ethe thini alamthe nang-arjuji abang lapulo. Hamren atomo masap o nangli kethek an nangthandun tha. Hamren amen kosonsi kachelonglo? Pen nanglitum Teron asor hadak kopilo arpu abangke? Arpu mane netum ke nethang arong lo. Habe ta habe lo. Anpen ke rong asar ta netum lo. Mat ha nephu atum ahut adin pensi netum ke kedo barim atum lo. Oh, Hamren ke. Hamren ke netum. Te la Hamren amen kosonsi kachelong? Hamren kachelong ke koson lo. Ha pinpo atum he. Ha. Ekene Socheng pen nangbi nangchelo. Oh. Temang, Chomang atum pen sa kachebohong dochet amat nangbi nangchelo. Amat daksi boha nangdochenglo Hamren alongsi. Amatsi tongsi do abangke thi muchet muchet ahem hala hai ason kim thekthedetlo. Amatsi Guru Hamren ason kim thorlo jo. Amat aho aho thureplo. Ansi daksi kedolo. Amatsi la non thepai do mati. Hamren thepai pupu ha. Delong adung ha. Lake dovan solo. Dovan solo lake. Amatsi lapen ako cheterek thulo. Ha. Ekene Umselam nathu. Umselam nathu. Rongpharkong punduk dak. Amat hala dak dodam la. Lapen ako cheterek thulo. Anpar abangke non Rong Arak lo. Rong Arak si lake thirthip lo. Amatsi daksi dun nangkok lo. Itum ke Dengja kethe ke la ok chono si lo. Bang Khei atum lo, la kiting atum he. Lake apor lote hadak vangpo. Jeng ja. Choklo, la mang chinilo. An chohangpo, me chohangpo, lang chohangpo. Apor te hadak vangpo ke. Ha, dovan solo ponpo. Halaso aphrang ahut abang le? Aphrang ahut. Non ta apun atum pulote vangvekpo lake. Oh. Dengja athe he. Itum hem si vangpo. La an di? Apun pulote. Bang ha maro nangdopo. An pidun nangpo, lang pidun nangpo, sona dijan. An ladet lo ante anpar ke hadak. Nangtum abang ke Dengja aro lo he. Akehoi lo. Akehoi nai lo he. Akehoi nai, akurusar lo. Oh, akurusar thulang. Lapu abang lo. Oh. Dengja. Dengja aso atum ke aborwa lo. Oh. Dengja kethek ke? Dengja kethek atum lo. Oh. Akurusar atum lo. Kurusar atum. Oh, kuru borwa puson he. Oh. Ni jom lapu. Ante la iphusar atum amen nangthan. Iphusar atum he. Oh. Dopik ke. Oh. Kedo barim pilo. Kedo barim. Ove ko-an dopo? De ne nang hisap ipo de. Iphusar Rongbong. Oh. Lo bo. Oh. Anpen iphusar Bonglong lo bo. Oh. Anpen laso adun ke iphusar so Dengja lo bo. Anpen ko adun thu iphu Bura lo bo. Ye. Anpen laso aso atum ke iphu Mai Habe, Mukma kevan abang lo. Anpen adun thu nepo abang ke master, master. Anpen laso adun thu habe keklem thu abang lo. Anpen adun thu abang ke iphu ni Borsing Habe. Lo. Lapen det, la thithu lo, non iphu Nuseng Habe. Habe che-ong tang lo itum. Oh. Ko-an lo. Lalo. Ahok lo, netum pini Karbi Anglong Live pen ladak Barithe karkli ka kopijo along dak Rongphar hem, lapu neli ik atum ta nangchetongdun amatsi dak Hamren atomo sitame dak chethan chimung ponlo. Lapen ke ahok alam ilitum kachinidun akenangsot, lasi alangli pen sitame chingki chethan pon dolo. Tangte ilitum kaprek kaprek ako endun thulonang. Nang kene bin, nang buphong abo si phiam le bo kunu. Te. Buphong abo kala. Ha? Horen, horen. Bulok ali. Ani abo uthap tha. Uthap tha. Di. Oh, badla. Oh, ha. No. Jir tang ho. Ha, kopi ha? Kurangjir tang. Kurangjir pu bang ya, le. Angbong si Kurangjir ke kiri tang ho. Oh, kiri. Te nangli men nangson. Chepho chero ajari lo he. Te nangli men nangson. Jonaki Timungpi. Oh, te nanglitum dak pen ko-an chehelo lo? Chehelo-elo neli pisar. Oh, son lo. Koson lo, chojun nang, dak nangdun pen son lo ning arong lo ma? Ning arong lo. Oh. Oh, ke kinai pon inglong nangpo. Ingjir arlo non, alanglitum ke ong akeng tham kethen nai si pon longpo. Pon longpo. Lasi netum Karbi Anglong Live pen sitame dak tangdet hadak si dunphitpo. Dunphitpo. Pen non nangdun-ikphit no. Nangdun. Lasonsi dak ke pu pen damlang de ho. Ladak ke kunturi lo, dak ke, dak nihu atum ke kolo abang lo ho. Oh, la choi ke allergy ke menai abang. Oh. Oh, to, ini dun nai, hadak. Oh, te nangli abang ke? Neli abang epu, neli nengso hem lo nihu kong hor hak kevan abang lo, neli abang Teron hem so. Oh. Neli abang Ekrupi. Oh, koson lo, nanglitum ke rong abang ke? Nelitum arong ke Umphanchi Teron arong, Seng Teron arong. Kopulo lake? Pu ha Rongmendu aside lo. Oh. Hala Rongmendu habe arong apar che. Ko-an apor pensi nanglitum nang? Nelitum adap bai throksi pensi nang abar. Oh, ya. Thangthe bo tovar kedam? Thangthe me-e. Inglong arlong. Pakka thangthe. Atumi si nelitum nang abar amat. Ha Umphanchi pen dak Baithalangso ani hum, Baithalangso pen ako Kareng Gari, sina dunthu, ansi dak Parokhowa pen ako tempo si dak kevang thu. Oh, la-an si padu. Gari hum thom. Gari hum thom. Gari hum thom abeng, abeng, abeng si kevang nanglo alanglitum. Aron ke arnam aphan kebeng no dak lo, nelitum arnam aron eklem vek nai. Jong he helo sita he. Helo sita di. Amatsi neli nengso ahem penak lo nangledunde ta chokchedetlo. Chokchedetlo. Oh, amat aphan akiru pipajirlo la-an kachepaduk thek apot. Choro parlo. Gari avekdet mati. Lasi abeng abeng nangkoklo. Pini pangno longlelo ke nangtum? Longlelo, panap metiklo. Panap metik. Hem ke osomar banghini vet bikang chomlo. Oh. Cher cher banghini vet. Thank you, thank you. Dei. Oi ta. Lapu ke Susuphili ahorhak atumlo. Nangli men? Lukhimai Teronpi. Oh. Nelitum aso angjir sai, dei jo. Nang asor lo ante? Boithalangso so. Boithalangso so ma. Boithalangso komat arong lo? Longri Kramsa arong. Longri Kramsa arong. Kosonlo nanglitum ke patumi pen dong vang ma pini? Di padap si kevang. Padap baji 6 lo hem pen ba. Oh. Nanglitum bang ko-an lo kevang? Nelitum he arleng do bang throk si bak do ba. Gari hum lo? Gari hum lo. Kosonlo gari ke-un-e atum la do ma? Ave, thangthe kevang ahut ke. Kevang. Non kedam ahut. Kosonlo inglong arlok nanglu ke? Lapulo gari pen de. Pini chedam boha pangnoi ma? Pangnoiji. Oh. Kosonlo nanglitum ta ok akeng tham longpon bo? Kalang lo, ok keng tham lo pon ikpo. Nelitum ta. Nelitum ta nangdunde melo. Nangdun ikpo. Lalo alanglitum ke Susuphili ahorhak atumlo. Lasi nangtum aphan sitame choro parlo. Chojun along. Saran thok ko aphan an ke anam le yo. Lake buan lo. Oh. Oh. Non abang ke? Jo. Non abang ke bu-et bat-et pen kereng kelo angdeng lo. La ok kereng lo det pulote puthot nelitum la Hamren paklopo. Hamren paklo det pulote puthot la Langpongpi phlak. Langpongpi ke phlak pulotangte hala guti ingthupo he, ladaksi pini angbong chethok chijir ke main ke la Vophongpi avo along lo. Ampen si ke la Langpongpi lo, ladak abang lo, ampen si hala sar avopi lalo. Mut pinang kethan abang ke. Lahai jongsi mesen pote kematha nangji abang. Amse se. Oh, hello, sir. Hello, sir. Hem mane neli hem chojun jo, anke nangli nasi dolo. Net ni. Nang chin patpong longle, arlong apong le nang chin patpong thuna. Rot nang thana, bor nang thana. Nang chorti sap, nang kakleng, jai dap jai sap nang par-ip phat thana. Hem, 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 nam. Dano. Dano. Tang pura. Acha, Prabhu. Labang. Mesen ma? Chora. Ini labang pen la labo. Deep free. Deep free. Oh, lahelo. Lahelo kapleng. Kapleng lo mati tungte. Pula, pula lang. Deep free lo. Ini sar pun tidak jauh. Ladak abang ke ne yo, ong tama hor ne mati ko. Lake. Ong sar. Ong sar ni sar lam. Cholo. Hello, sekarang tang. Porsisan he lam pukul hai lam tuan. Nang na. Nang bom na ho. Chubak, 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 chubak. Chingnek aning hang ne oi. Chingnek aning hang ne oi. Pani chiri ya le chingnek le timam. Lang on lo ke. Tumpik an le. Pon bek. Alang pada ni buke lang. Ai ria bang oi. Ni ke hor jun lo ke jo. Ta kedun po jo. To, to, jun do to. Jun lo. To. Jun jeda ke chok lo jo. Hor jun lok lo ya. Bom lo. Jun elo. Ani hor jun lok jo. Jun lok lo. Puken de ha? Kata ani lo. Oh. Ani lo. Ani chai tum lo. La ke, ke mele. Ejang pilavar le. Ejang pilavar le. Ejang pilavar le ke. Itum ke teron pi kachai. Kachinghon nai pa. Kachinghon nai teron pi kachai. Ba. Nao thai plak an ke jo, nao thai plak. Alang man puke. Kechesik, kechesik toi an an aje ding ta. Bung pen bong krok wan ayu bong krok ni dak. Bong krok wan lo mo chin. Balik arju dam te chesik lap lo bobo. Ke bong. Bong krok mo wan lo kente. Lapen kali bong-e pu abang, bong krok, bong kali. Batai kethom. Bajang rang asap pai pai. Batai kethom. Oi de. Bak tha, bak tha. Bak tha. Oi, oi. Oi, iphu Mon Rongphar. Iphi Kade Teron. Iphi Kade Teron. La Ongsar Rongbong Longpai. Kani Kengjai ini pi. Anke lake Ingjir Asar, Ronghang Thengthon. Halake Kajir Ronghang. Oh, Kajir Ronghang, Ka-et Rongphar. Anke lake Ronghang Thengthon. Halake Sodar Ingti. Ke Kajir Ronghang. Anke halake Rek Asar, Thai Asar, Kangbura lo lake. Halake keklem atum, kedam atum. Ban thomkep, so thomkep atum. Oh, chakri atum, chakor atum lo. Ke horang dung, ke atum horang bangon, ke nanma horang dung. Dak jolo hora alang an jete ho. Oke, harga. Lang. Oh, lasi nangpo itum horo lake. Chol berapa di sini deh, ke? Di napu lo, ke? Nangpo. Kumalo dak do mi ke ho. Nangpo hadak. Alai. Dah, dia nak dah, mudah dah. Jom lo dah, bang. Ai, koi hem bari pidu boda. Itu makam ini dah. Than jomi non arni denang piseng ri mati. Than rap dusu arni non ome non arni se doseng ri mati po sambe po kiri. Anang juseng ri ili ke juseng ri mati po sambe po kiri. Ai rupeng ri leri nang rap juseng ri nang kaseng ri. Nang chomrulo athi Guru hambong ri thang ai hambong ri. Sing ri kaseng ri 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 pen ri lo ri. Ye sambe po kiri. An plusu ali posam epo kiri. Nangpiju nangkasengri si usengri ri nang ambe po kiri. An chune bo e ajeng ki pen oche aphak pinang imbori mati po aplusu marali isambe po kiri. Ai pen di ori chu nang boche ajeng ki ajeng pe sarpi. Ne nang raplu serli ta rimburi lanti ru pen ri lori. Ne sambe po kiri. Ne nang boche ajeng ki ajeng pe sarpi. Ne rimburi lanti ru pen ri lori. Ajeng aboni pen ajeng aboni pen rimburi lanti ru pen ri lori. Ne sambe po kiri. An aplusu arali. Chune boche ajeng ki pen ajeng pe sarpi pen ajeng aboni. Mo nang iru ali kemo chit hok chiji rarani haman dukun tiri le nang andi vanon ti po sambe po kiri. Han thok ji nang ali te po sambe po kiri le orso nang chanji. Po sambe po kiri. Ai ni ne nang ini ne nang raplu sali. Chu nang boche ajeng ki pen ajeng pe sarpi. Ajeng aboni pen ajeng aphapi. Ne ni ne nang ini. Nang divan aphi ke orso chan nangji. Te ri pen ri lori. Han raplusu arali. O songsar po kiri. Han songsar po kiri mo thok kiri mo arani. E nang hiru lori. Han songsar po kiri mo thok kiri mo arani le phua keng nang ti te. Orso nang chanji ti aplusu marali po sambe po kiri. Mo sambe po kiri mo. Ebo cheng aboni pen thok pajir lili te orso chan po ti po sambe po kiri. Hai, pen ri lori nang rap lu serli. Ne kuru ham kongri phan arham dongri si junam kasengri. Ne ni ne lo ni ni ne. Hagile aphi ke oso chan nangji. Tong tong sarpo iri thok iri rai. Non thok jirvan arni ne bandi van aphi ke oso chan nangji. Piru pen ri lori. Hang pusum arli. Ang song sarpo iri non thok iri non arni. Inang dandi so kengri. Si dandi so kengri tene ranam puputi po rapu sumarali po sambe po kiri. Si sambe po kiri. An ru pen ri lori non. Pini arni non thok chijirani. Ne phu akeng nangpi phu akeng aphi to ranam pu non pi. Haki en nangpiru en ri. Ine sambe po kiri. Lahei Phu Mon Rongphar arnam putha. Lake la, lahei Phu Mon Rongphar arnam. Lahei Phu Mon, lahei, lahei, to. Oh. Ho ta nam punon, ho, anta nam punon. Lake pisa la mano. Ipi ke nam punon. Lake ong lo. Ong sam lo. Oke, lake elok lo. Ini elok Ronghang Bingkon lo. Oke, iphu lo. Iphu lo. Iphu lahei ong ke Rongbong Longpai lo. Ke ini ke Kani Ginjai lo. Hala ke. Oke, bang, thok lo ha. Ke chuno juno pun, anong ke chuno juno pun. Kali hala. Putang lo ke phu. Ama. Angrap, denang raplu seli. Ne pipaji aphi to rupen ri lori. Non ranapu aphi ke. Hongjang pasing ri lo, pi lo pi. Lahai phusar, phusar aphan ba an horhak. Sir, horhak ho ilitum chupha ke lahai lo. Horhak ong do. Ata pinangpo. Oh, to. Tino. Oh. Tino. Sop ta pi pru non angton dung. Dung. Ai ta dung, dung, dung. Sap, sap, sap. Hala dak, ladak do. Atum ta pino lapu, rat atum ta pino pajun na. Tong oi pajun na, man pajun jani ha. Ingri de phu. Na, nangri chinglok apot, nangri chinglok apot. Ta, ta, jun tha ta. Nangtum chu nang mo, lun bom, pa chu bom nang de. Dung tha, dung tha, dung tha. An bi pusu marali. Han ra pusu arali nang. Okji nang pali ne phu akeng nangpi. Tara pusu marali. Han ra pusu arali ne. Okjir non aphi ne orso nangchanji. Tira pusu marali. Ne chomrulo aphi ta ne orso nangchanji po sambe po kiri. Ne phu akeng nangpi ta phu akeng aphi non songsar po kiri. Nangthok jiri non arani ta phu akeng nangpi ta orso nangchanji. Tira pusu marali. Han orso nangchanji na plujang serli. Anang hontha so pirbi nerang unang rali ke chomrulo poti. Han nang romrulo poti nang rap luyang sumarali ke hontha so pirbi. Tiri penru. Tire ga. Nata nang khai nang lo lang no ong sarpi. Lake lapu te ho jo, lake pho than na jo. Jo. To chuno. Ako kore ba than de o. Reng me bu lake. To chuno. La pho kathu lo jo. Pho kathu si jo ne kor po jo. Jo lake birik lo jo. Choi lo chingnek lo ke. Mana habis? Keba, keba. Keba pikang lo oi de. Ingke lake chojun along ahan ok lo tang ho. Lasi kechun nangpo tang ho nangke. September han cholo. September han pilo tana cholong lo nangke jo. Birik na ing ma nangtum. Tum ke ho. Kedang deng deng apa tu? Ebat bom nang me pati pame pame nang bong deh. Unang phanak kejun lang lo pian ma. Jirpa. Ke-en po. Kelem po. Aphu de. Abirik si kabidi. Tu tu ne aphu. Ok do. Tata. Tata, betul ma. Tata, bye bye. Chok lo bo. Hone chubita. Nan nang chudet he. Jon. Mana chulap he. Chulap le. Ala, ok, ano the. Cholo, sai ho. Pada pakla mata ho. Ekdom pai lo. Biri Rongphar ma chojun. Ok, cho ekdom best pik lo. Athu jo tul ril li ril lo. Khana kecho ta uthai pon nangpo di. Oi, de. Kahai si paklang nangpo. Apar thang pano. Ala, uthai apar thang pano. Laban bom nang. Alang kon ta non lai. Ipong lai lo mati so dak la, jo ner jena. Ini ala pa da bu nang. La phek kon ma. Phek, phek. Pa da re. Hello. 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 Chepaklang, chepaklang pakaning. Hala pon pason ko khali wala ma ha pon. Hala ser ho, hala bongkrok ta dak pen. Entho. Lake bongthom ho lake ho. Lalo la bongkrok ta. Hala rong asar bang bilang bun lo. Lake. Dang lo bo. Dang lo ti. Chojun ahem, ahemphi lo ke. Recho pi lo. Sana le ma le hi kado ke cholok lo ma? Kecho-iklok lo non bang. Yo, khaji kecho lang. Khaji kecho lang di. Hor khaji. Oi ta. Non alomso pen aphi ke-an cho. Oi ta. Hai, ik lason kali lang, ok kebor binak ke pulo jo. Ang dulu. Eto. Hi dosto. Ras nang bok ma ho. Amir Khan. Mo arnam, kardom. Kardom akhai. Pini ke ipu hem jo bang. Arnam athe karkli. Ini chodu. Chodu lo ke. Chetong chelo ek. Lalu bu. Lalu, lalu. Akshay Kumar. Oh, Akshay Kumar lah. Oh, jo. Sahab tum side bu. Oi. Sunil Shetty ke krep lo. Kardom. Pini dak rong hem, jun nangchetongdun, aling arong pik an. Kecho kejun kebi ke-ingtong aduk kavetai kebi ke bang mesen. Ning arong alon do pini thu ke. An sose. Hordun pik pini thu ke ning arong pik an. Kalang lo kecho jun tang lake. Ahok lo lake. Kardom, kardom, ni kardom. Kedondun lo labang. Lasi an sose. Lason akeme program ketong long pik na hala. Lalu, lalu, lalu. Pik na hala. Jo pu uru rang lake Longhong hak angtur lo, manpeng lo, lake mekar asara manpeng lo. Oh, lalu, lalu. Apa kurusan apa lang ceng? Ada apa lagi tak tahu? Hah? Apa kurusan ramen tu? Ho pon ho. Kurusan ramen pen. Kurusan ramen mana? Bukan. Ini nangli kan, nangli ke, ini cu, nelitum Samelangso pen happy pu, Rongkut pen pu do. Nelitum Samelangso pen Rongkut bang. Anke inut dak lo la. Inut dak bang, oh, dak bang, pinso itu. Oi, bhai. Pinso pia pisi ang dak ko. Ni phan dak lo nang wan, ko. Chalo. Ini dak lo ko. Ma nang bak kai do ma. Kili thekthe do ma, bak thekthe lo ma, netum, rat tini atum, phun tini atum nangvan chubeng dokok, sa beng dokok lo ma. Pinso inut dunai, avan aphi aphi, pinso aphi aphi tu petu chiri pi ko ne bak bak. Inut chidamo inut bak. Oh, bang kan pula si pinso dunai inut lengsar pul lah ini. Dak bang. Dak bang. Batai kethom. Ardo. Batai kethom. Oh, oste. Hapu dalo. Nakali pen, pen lang, ano, hala, bang, mun hai hapu damo. Lapu par, ino, si pinso, ino, ino, dak. Ke lo ke beda. Dak. Dak, chong lo. Komunat poro de. Dak. Dui de le lagi. Oh, chong lo. Chong lo. Cuma sor por jang ma.